Jesteśmy tym pokoleniem, które już nie powróci, z tornistrem na plecach i z gumą turbo w kieszeni. Jesteśmy tym pokoleniem, które już nie powróci. Ulice były królestwem, dziś szukamy korzeni. Co biegło prosto do domu, gdy wołała mama. Wiedzą, że piękna historia napisze się sama. I choć ten świat z kasety pokrył się już kurzem, to w nas zostaje na zawsze i przetrwa.